Saya senang banget melihat mitra saya bahagia itu, saya senang banget gitu ya. Jadi jangan sampai ada di antara kita melihat mitra bahagia kita sengsara, nggak boleh. Ya, atau melihat mitra sengsara kita makin bahagia. Ya, yang harus kita miliki adalah psikologis bahwa hari ini kita sedang belajar di HNI, yaitu melakukan the art of leading, ya, seni dalam memimpin. Dan insya Allah bagi siapapun kita hari ini yang mencoba untuk belajar menjadi seorang pemimpin yang baik bagi dirinya, maka insya Allah orang-orang yang kita pimpin itu dia akan happy bersama-sama dengan kita. Dia tidak akan khawatir dikibulin, dia gak akan khawatir akan dikerjain gitu ya oleh mentor, enggak, insya Allah. Bapak Ibu sekalian, mengawali materi di sesi saya tadi sudah disampaikan, reorientasi cara kerja benar. Kenapa harus direorientasi? Bapak dan Ibu sekalian, nggak bisa dipungkirin ya bahwa yang namanya M1000 ini, ya, yang namanya M1000 nggak bisa dipungkirin. Kita harus belajar dan berupaya sekuat tenaga. Ini masa lalu, masa lalu. Bapak dan Ibu nggak boleh berandai-andai. Andai saja manajemen mau mengubah lagi kebijakan, diberikanlah aku kesempatan 2 bulan aja M1000, maka aku akan LED. Nggak bisa, itu mah hayalan begitu. Kayaknya manajemen udah komit bulat gak akan lagi balikin ke M1000. Lalu kemudian hari ini kita sedang bicara tentang hari ini dan masa depan begitu. Dan akhirnya manajemen bersepakat untuk melahirkan metode M3000, atau dengan istilahnya adalah back to nature. Ya, back to nature. Wah, berarti kalau udah bicara dengan nature, ya, maka insya Allah bonus Bapak Ibu sekalian, saya tidak mengatakan yang kemarin gak nature gitu. Ya, hari ini kita akan sangat nature sekali. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Bayangkan Pak Mahmudin, Pak Fatoni M1000 kemarin diberlakukan itu ratusan juta. Ratusan juta. Saya contohkan, minimal masing-masing mereka dapat 100 juta. Kalau mereka berhasil, kok mereka doang ya? Ini contoh doang ya, contoh. Tapi memang real 100 juta gitu. Kemudian mereka berhasil melakukan reorientasi cara kerja, cara berpikir jadi M3000 dan sukses, maka apa yang terjadi? 3 kali lipat. Berarti bonus beliau berdua, karena memang prototype ya, saya anggap beliau prototype hari ini, sudah dapat bonus 100 juta per bulan gitu ya. Maka berarti insya Allah di 2 bulan menjelang Ramadan nanti, insya Allah bekal beliau bisa 300 juta. Kebayang nggak? Nggak usah lah, bisa dibayangin ya. Saya paling nggak suka ngajak bayang-bayangin gitu ya, karena akhirnya kerjanya bayang-bayang semua gitu. Bonus 100 juta aja bayang-bayang begitu ya, 300 juta bayang-bayang begitu. Tapi ini real Bapak dan Ibu sekalian. Ya Allah, luar biasa. Dan akhirnya sebelum saya menjabarkan tentang bagaimana kemudian kita harus beradaptasi, Bapak dan Ibu, proses ini ada adaptasi. Yang namanya adaptasi, Bapak dan Ibu sekalian, ya biasa aja, wajar. Kadang-kadang masih agak kagok gitu. Ya, coba tanya Bos Mahmud lah gitu ya. Coba tanya Bos Mahmudin tadi dengan materi work with love. Nyebut aja love. Kalau salah nggak adaptasi, love. Itu ketahuan Bapak dan Ibu belum adaptasi tapi love. Nah, guru bahasa Inggrisnya Pak Fatoni. Canggih ya. Bapak dan Ibu, ya ini gara-gara bahasa Inggris nih ya. Alhamdulillah kami mondok bahasa Inggris. Jadi nggak usah khawatirkan bahasa Inggris kami. Uji lah. Udah teruji ya. Saya Pak. Ini dia ini belum ikut mondok begitu ya. Belum ya. Ini nama satu lagi Kang Asep itu kita mondok bahasa Inggris. Target berapa bulan Bos? 1 pekan ya. Alhamdulillah 4 hari kabur gitu. Karena sudah merasa berhasil meng-closing para mentor di sana. Yang ngajar bahasa Inggris di prospek Pak Fatoni, jadi stokis. Lalu kemudian Pak Mahmudin, saya, Pak Asep, Pak Amin, gerilya peserta bahasa Inggris kita prospekin. Udah pada daftar, balik kita. Ini kata si pengelola ada maksud ini ternyata ya. Kirain rajin gitu, rajin prospek. Orang istirahat ke prospek begitu kan. Orang mau tidur kita prospek begitu. Ya itulah kita di mana-mana memang gaya hidup kita kayak gitu. Ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, kalau belum merasakan aura seperti itu, maka Bapak dan Ibu, berarti Bapak dan Ibu belum bisa beradaptasi. Saya tambahin satu lagi nih.
cepat. Setiap kita hari ini dituntut untuk bisa beradaptasi. Tapi khusus buat yang ada di ruangan ini, maka tidak cukup sekedar adaptasi, melainkan harus adaptasi cepat. Emang bisa Pak? Jadi nggak back to nature dong, back to nature. Sama dia akan back to nature Bapak dan Ibu. Pada akhirnya akan back to nature. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Karena Bapak dan Ibu sekalian adalah, saya ingin katakan, level director sampai executive director adalah pengambil kebijakan bagi kemajuan mitra-mitra Anda. Jadi Anda nggak cukup kalau cuma sekedar punya kemampuan adaptasi. Oh saya Pak adaptasi Pak, bisa Pak. Cepat nggak? Ini masalahnya Pak, belum cepat. Anda harus belajar bisa beradaptasi cepat. Bagaimana mungkin kita akan mencoba masuk pada ranah M3000, sementara M3000 adalah berbanding lurus dengan seberapa banyak Anda mampu membangun pertemanan baru di wilayah-wilayah baru yang menuntut Anda nggak cukup sekedar adaptasi, tapi harus adaptasi cepat. Bapak dan Ibu sekalian, saya baru pertama kali ke Medan. Ya. Kali pertama langsung saya adaptasi, lihat orang Medan kayak gimana sih gitu ya. Yang kok kayaknya identik banget. Ya kalau udah di Medan tuh gayanya gaya apa kira-kira Mas? Gitu di Medan. Elai gitu. Lai suaranya. Power lai. Bapak Ibu. Ya, udah gitu langsung disambut dengan gaya mengemudi yang luar biasa. Saya dijemput, ya mabuk saya Bapak Ibu. Padahal saya bawa mobil bisa gitu, gak mabuk saya. Tapi ternyata disupirin. Saya bilang Pak gak bisa pelan dikit Pak. Emang begini di Medan Pak. Gitu. Ternyata Bapak dan Ibu kasih lewat Bapak Ibu. Bulan kapal jauh Bapak Ibu. Karena bulan kapal itu cuma ngantri macet. Medan gak pernah macet Bapak Ibu. Pak, ya Allah Pak. Astagfirullah. Ya Allah, enak Bapak Ibu. Kalau di sini di Bekasi, ya Bapak dan Ibu, itu angkot masih agak tertib, walaupun ngetem juga ada kelamaan. Di Medan nggak begitu Bapak Ibu. Tengah jalan, sewa, tengah jalan berhenti Bapak Ibu. Belakangnya, aduh. Belakang angkotnya langsung terpaksa ngerem mendadak. Kalau itu adalah penumpangnya kita Bapak Ibu. Ini dikocok Bapak Ibu. Ya Allah, ternyata pulang dari acara diantar ke bandara lebih parah Bapak Ibu. Udah, ketika ditanya lagi Pak, sampai jumpa lagi di Medan. Insya Allah ya Pak, kapan-kapan ya. Janji saya gitu. Ya. Saya mendingan main ke Solo aja lah gitu ya. Di Solo tuh enak Bapak Ibu. Ya. Sarapan pagi aja nggak ada nasi uduk, adanya tongseng. Keren Solo ya. Nanti kapan-kapan kita main-main ke Solo lah. Ya. Serius, saya di Solo, Bapak dan Ibu, awal-awal saya ngembangi di sana, itu kaget saya. Sarapan pagi nasi uduk ada Pak, lontong sayur nggak ada. Ada Bapak mau tengleng gitu. Bapak mau tengkleng ya, apa tongseng? Biasa. Pagi-pagi jam 7 hajar sate Bapak Ibu. Saya bilang di Bekasi ini kita jam 12 siang baru makan sate, tapi di Solo jam 7 tongseng sate kambing. Wajar karenanya Bapak Ibu, walaupun kelihatan kalem tapi sangat. Kayaknya mikirin kambing ya. Oke, balik ke sini Bapak dan Ibu. Bapak dan Ibu sekalian, buat kita yang ada di ruangan ini tidak cukup, sekali lagi tidak cukup hanya sekedar punya kemampuan beradaptasi. Yang kita butuhkan sebagai pemimpin jaringan, Anda nih pemimpin jaringan Bapak Ibu, level director. Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu main ke sebuah perusahaan, lalu kemudian Bapak Ibu bilang sama security, Pure gitu, apa sih itu panggil apa gitu ya? PT gitu ya, kan security ya. Pak, saya mau ketemu sama direktur. Bapak dan Ibu, itu satpam langsung melihat ujung kaki kita sampai ujung kepala kita. Mau ketemu direktur pakai jepit. Bapak mau ada perlu apa Pak? Ini kalau mau ketemu direktur Bapak Ibu, mau ada perlu apa Pak? Proposal, sumbangan, bukan Pak. Saya udah janji. Oh bener Pak, udah janji Pak. Telepon tuh satpam dari pos. Assalamualaikum Pak, waalaikumsalam. Ini ada yang jadi Bapak nih. Siapa namanya? Karnadi Pak. Karnadi. Oke, tunggu, suruh tunggu. Direktur turun Bapak Ibu. Set, Bapak Ibu sekalian. Satpam melihat gimana direktur turun nyambut tamunya yang pakai sandal jepit Bapak Ibu sekalian. Itu langsung diantar itu. Yang tadinya kan nanya-nanya dulu. Ya, wajar security melaksanakan tugas kan. Pakai sandal jepit, jangan-jangan bawa kan gitu.
Ternyata Bapak Ibu, yang turun langsung direkturnya. Begitu melihat direktur bagaimana menservis tamunya yang namanya Karnadi, Bapak Ibu sekalian, apa yang terjadi? Itu security. Berubah Bapak Ibu. Lebih santun, lebih sigap. Saya bawain Pak. Silahkan Pak. Karena tahu ini temannya direktur Bapak Ibu sekalian. Lah Bapak dan Ibu ada di ruangan ini, itu bukan pangkat ecek-ecek gitu. Bapak dan Ibu sekalian bukan direktur kaleng-kaleng begitu. Jadi tolong posisikan Bapak Ibu sekalian, tolong posisikan Anda ini direktur gitu. Bapak dan Ibu duduk-duduk di ruangan ini walaupun kelesetan, direktur Bapak Ibu. Asli ini direktur Bapak Ibu sekalian, bukan direktur abal-abal Bapak Ibu. Saya diundang makan sama Pak Fatani, Pak Mahmudin, lagi-lagi sate Bapak Ibu. Ya kita pemangsa kambing memang ya. Bapak Ibu bayangkan, habis enak-enak kita ngobrol, makan sate, saya dinas Bapak Ibu. Dinas itu apa maksudnya? Iya, kelayapan lagi Bapak Ibu. Ya kan? Pak Tony nanya, bawa motor mau mobil? Motor, saya bilang. Ya, kebetulan saya pakai si hitam ya. Biasanya bawa si hejo ya. Kalau hejo kamu buat gang kecil gitu, kayak enak parkirnya juga gitu. Saya pakai si hitam. Bapak dan Ibu, saya tuh sampai kebayang gini, enak banget ya Pak Fatoni, Pak Mahmudin. Abis makan saya pergi, beliau masih lanjut ngobrol. Ya Allah asik banget gitu. Saya kepengen terus ngobrol banget gitu sama dua orang mitra hebat saya ini. Ya tapi kan saya harus dinas dulu. Bapak Ibu, beliau nanya, dia mendung. Iya betul, baru keluar udah hujan Bapak Ibu. Baru keluar dari warung udah hujan tuh. Udah lah gak usah pakai mantel dulu. Bapak Ibu tahu gak saya kemana? Saya datang ke sebuah tempat ya, yang Bapak Ibu sekalian, untuk parkir motor aja susah Bapak Ibu. Buat parkir motor aja susah. Ini baru beberapa hari yang lalu Bapak Ibu. Dan alhamdulillah, ternyata hujan gede juga di jalan Bapak Ibu. Ayo pakai mantel biasa. Walaupun direktur juga pepek juga Bapak Ibu. Jadi harus pakai mantel. Gak bisa direktur anti air kayak dalam talas Bapak Ibu. Gak bisa. Ya. Harus pakai mantel dulu. Begitu pakai mantel Bapak Ibu sekalian, kan badan saya agak langsing. Ya, grobios gerah Bapak Ibu. Ini nggak kehujanan tapi kebasahan keringat Bapak Ibu. Ya Allah, kebayang deh harus ketemu sama emak-emak gitu ya. Dan kemudian akhirnya saya presentasi, setelah salat Jumat saya presentasi Bapak Ibu. Alhamdulillah ada suasana yang sangat bahagia. Kan tadi Pak Mahmud sudah ngasih tips ya. Kalau mau berhasil harus merasa bahagia dulu. Bapak Ibu nggak boleh merasa tertekan ketemu dengan orang baru di wilayah baru, dan kemudian Bapak Ibu sekalian merasa, hei tolong hargai saya dong. Memang mau hargai berapa? Ya, Bapak dan Ibu udah tahu saya lapar tuh asli, saya belum makan Bapak Ibu. Siang maksudnya, makan siang ya. Lapar juga Bapak Ibu, kan hujanan. Itu cuma dikasih air putih doang Bapak Ibu. Air putih sampai selesai acara ya, saya tenggelamkan aja udah. Ngilangin lapar Bapak Ibu sekalian. Udah kedinginan, nggak tahu rasanya gimana, lapar tapi ketemunya air putih gitu. Udah begitu habis botolnya kerek-kerek aja udah gini deh. Kayak orang sakau pengen ketemu nasi Bapak Ibu ya. Saya pulang, saya bertahan, akhirnya baru makan di rumah. Bapak Ibu, itu baru beberapa hari yang lalu. Jadi Bapak dan Ibu, udah sadar belum pangkat direktur sekarang? Ya maksud saya direktur itu berarti direktur, senior direktur, eksekutif direktur. Tolong posisikan bahwa Anda ini orang punya pangkat Bapak Ibu. Oh jadi kalau ke masjid Pak, WC direktur. Kalau itu juga, pede, ejakulasi dini Pak. Besar ya. Jadi Bapak Ibu kalau nggak usah gitu juga, maksud saya secara performa Bapak Ibu sekalian perlu mencocok-cocokkan dengan prestasi Bapak Ibu sekalian di HNI pada realita kehidupan Bapak Ibu sekalian hari ini, terutama di depan mitra Bapak dan Ibu sekalian, terutama di depan mitra. Bapak Ibu kalau di depan mitra AB, Bapak Ibu jangan kayak AB gitu, kelihatan bokeh gitu kan, kelihatan nggak punya apa-apa. Jangan lah. ED itu jelas bonusnya lebih besar daripada AB. Bapak Ibu jangan turun kasta jadi AB juga. Nggak boleh Bapak Ibu. Nah ini cara untuk beradaptasi cepat. Bapak dan Ibu sekalian, karenanya para LED yang ada di ruangan ini wajar dong kita servis lebih, kan gitu. Ya kan? Wajar dong perusahaan memberikan servis lebih Bapak dan Ibu. Kenapa? Karena mereka proven. Mereka proven. Apakah kemudian yang lain tidak proven Pak? Belum proven. Tapi para LED mereka sudah proven, mampu menunjukkan jati diri bahwa dia di HNI memang punya karakter sukses Bapak dan Ibu.
Bapak Ibu sekalian, balik ke sini. Dari tadi balik ke sini ya, nggak nambah-nambah coretannya. Oke, saya tambahin Bapak Ibu. Ya, Bapak dan Ibu sepakat ya, kita akan melupakan M1000. Tolong jangan bernostalgia lagi dengan M1000. Tolong jangan bernostalgia lagi. Begitu Bapak Ibu sekalian hari ini bernostalgia dengan M1000, maka Bapak dan Ibu saya garansi akan sulit move on. Bapak Ibu akan sulit move on. Makanya Bapak dan Ibu sekalian, izinkan saya untuk menghapus ini dari pikiran Bapak dan Ibu. Hapus. Hilang. Nah, selesai. Ini hilang, kurang ini ya. Kalau masih ada di sini nempel-nempel Bapak dan Ibu, ya, kalau sudah dibersihkan, dihapus. Tidak ada lagi memori nostalgia dengan M1000. Dan hari ini Bapak Ibu sekalian, hari ini Bapak dan Ibu, ya, adalah eranya M3000. Bapak dan Ibu, saya mau tanya Bapak Ibu, kira-kira saat perusahaan meluncurkan program baru M3000, adakah di antara Bapak dan Ibu sekalian yang hatinya langsung beresonansi ngerasain gundah, gulana, gelisah, risau, was-was, cemas Bapak Ibu? Kenapa? Karena pasti omset saya sejenak akan turun. Ada? Ada? Saya aja ngerasain, masa Bapak Ibu enggak? Bener nih, gitu ya. Serius, saya lagi mencoba untuk memulai sebuah pola lagi untuk back to nature. Dan itu saya rasakan hari ini Bapak Ibu sekalian. Saya rasakan sekali bagaimana kemudian proses adaptasi cepat ini gak boleh berlangsung lebih dari 3 bulan, gak boleh. Ya, kalau 3 bulan ke atas, maka Bapak Ibu baru bisa beradaptasi. Tapi kalau bisa 3 bulan ke bawah, Anda teruji untuk bisa adaptasi cepat Bapak Ibu sekalian. Karenanya Januari, Februari, Maret adalah batasan terakhir bagi Anda seorang leader untuk bisa menentukan, mencanangkan bahwa hari ini adalah sebuah proses adaptasi cepat yang sedang saya jalankan. Jadi Bapak Ibu sekalian, omset naik turun itu biasa. Apalagi ada perubahan kayak gini, wajar Bapak dan Ibu. Ya, seperti hari ini kita sedang mencanangkan mobil dengan menggunakan apa Pak? Nggak pakai bensin, ya pakainya apa? Listrik. Pakai listrik Bapak dan Ibu. Ya, kudu pakai listrik. Kita udah kebayang tuh yang belum terbiasa pakai mobil berbahan bakar listrik Bapak Ibu, apa yang terjadi? Enak aja ditolong. Dikit lagi udah mau tiris. Kalau pom bensin kan banyak kan, tapi ini listrik, emang bisa pakai power bank. Nggak kena. Ah udahlah, santai aja. Enak kebablasan. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Tiba-tiba begitu digat, mati. Ya. Lalu kemudian Bapak Ibu cari itu colokan. Emang bisa langsung nyolok di lampu penerangan jalan? Tarik kabel colok, nggak bisa Bapak Ibu. Harus ada terminalnya sendiri. Maka wajar untuk awal-awal mungkin mereka merasakan, ih nyusahin banget sih ini kebijakan gitu. Ya kan? Kok kayaknya gak friendly banget sih? Harusnya jangan M3000, bikin ke M500. Bapak Ibu itu bunuh diri namanya. Ya. Malah nurunin target kendor kita Bapak Ibu sekalian, nurunin CC itu bunuh diri Bapak Ibu. Bapak Ibu sekalian, oleh karena itu saya mulai itu meramu apa yang harus saya kerjakan sebelum saya sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian hari ini. Ya, jadi saya mulai mikir tuh. Makanya tadi Pak Mahmudin di awal sih ya, itu udah memang saya ini tidak bisa mengorganisir sampai kemudian detail. Kita akan bikin jadwal detail banget. Gak bisa Bapak Ibu. Kita ini leader dadakan Bapak Ibu. Tapi proven, gak usah khawatir. Daripada dadakan, kan yang dadakan enak kan? Tahu goreng dadakan 500 perak gitu kan. Dijual, dimakan panas-panas gitu ya. Bonus minyak goreng panas gitu. Makan Bapak Ibu. Itu yang ngantuk-ngantuk makan itu Bapak Ibu nyes Bapak Ibu. Mantap ya. Oleh karena itu ada 3. Saya mau bagi 3 Bapak Ibu. Sehingga M3000 ini betul-betul nyaman kita jalani sebagai sebuah proses adaptasi cepat. Yang pertama Bapak dan Ibu sekalian, ya, yang pertama adalah ini saya mau apa ya? Mau coba runutin lagi supaya Bapak Ibu sekalian tidak salah langkah, ya, tidak salah langkah. Bapak dan Ibu sekalian, di antara yang bisa menjadikan perjalanan M3000 yang setiap kita hari ini akan turun lagi ke bawah, bahkan dengan intensitas yang lebih sering, lebih banyak orang yang kita jumpai Bapak dan Ibu sekalian, ya, yang harus kita bawa misi pertamanya adalah ini Bapak Ibu.
ngajak komit. Ngajak komit apa Bapak Ibu? Pakai produk. Ngajak komit pakai produk. Bapak Ibu, inilah lezatnya M3000 Bapak Ibu sekalian. Kita diminta untuk jauh lebih bersabar dibandingkan saat kemarin dengan M1000 Bapak Ibu sekalian. Sekarang harus jauh lebih bersabar dibandingkan M1000 kemarin. Kenapa Bapak dan Ibu? Karena bicara tentang 3000 dengan yang kemarin tuh, saya sebut namanya ya, yang kemarin, Bapak Ibu boleh nggak ngebom 3000 poin? Boleh nggak? Kalau punya duit mah silakan. Cuman Bapak Ibu, cuman ya. Kalau orang sudah kita contohkan, saya punya duit, saya bisa jadi manajer 3000 poin 1 bulan. Bapak Ibu nyontohin kayak gitu, insya Allah tidak akan bisa terduplikasi sempurna Bapak Ibu. Anda bisa mengerjakan, tapi orang lain begitu Anda bilang dan ingin menselaraskan dengan keinginan Anda naik level Bapak Ibu, sehingga kemudian kita memaksakan cari uang 3000 poin, 10 juta lebih Bapak Ibu sekalian, atau 10 juta Bapak dan Ibu. Kita ngajarinnya kayak gitu, apa yang terjadi Bapak Ibu sekalian? Boleh jadi Bapak dan Ibu sekalian akan Allah pertemukan dengan orang-orang yang agnia, punya kemampuan uang puluhan juta, direkrut dengan cara-cara seperti itu, diyakinkan sejak awal dengan metode-metode seperti itu, Allah akan temukan Bapak Ibu. Percaya sama saya. Sorry, jangan, musrik. Bapak Ibu, ketika kita mencanangkan dalam pikiran kita akan ketemu dan prospek orang yang punya uang agar mereka bisa langsung ngebom 3000 poin Bapak Ibu sekalian. Saya ingatkan, kalau itu yang ada dalam pikiran Bapak Ibu sekalian, maka Bapak Ibu akan berjumpa dengan orang-orang itu. Tapi ingat, Anda tidak akan pernah bisa menjalankan cara kerja benar yang terduplikasi sempurna. Nggak bisa. Bapak Ibu jangan, nggak usah ngiri lah ya ketemu orang, saya Pak, big deal Pak. Oke, berapa Bapak big deal? 10 juta Pak, langsung saya M3000 kan Pak. Manager. Wow, itu produk ditelan semua Pak. Hah? Produk ditelan semua Pak, 3000 poin, 10 juta kurang lebih ya. Bapak Ibu sekalian, saya khawatir semua produk yang dia miliki dari dengan cara-cara seperti itu, M3000 ngebom walaupun dia punya uang Bapak dan Ibu, itu menjadi produk yang mubazir. Kalau sudah mubazir Bapak Ibu sekalian, apa yang terjadi? Temannya syaitan. Sampai Bapak dan Ibu, nih fatwa dari Dr. Mawardi, walaupun tidak diumumkan, dipublis, tapi waktu itu kami sempat ikut Presidential Summit Bapak Ibu. Saya Pak Mahmudin, Pak Wahyudin ya, sama Pak Wahyudin gitu ya. Pak fatwanya Bapak Ibu, kaget Bapak dan Ibu. Kenapa kaget? Beliau memberikan sebuah ilustrasi begini. Ada leader, misalnya pengen naik level, dia punya duit Bapak Ibu, atau dia mampu menggalang kekuatan duit dari orang-orang yang ada di sekitarnya Bapak Ibu sekalian. Lalu kemudian dia jadikan orang-orang tersebut untuk bisa memposisikan orang tersebut menjadi ED, Executive Director, dengan omset minimal 18.000 poin demi mengejar Bapak Ibu sekalian level Sapphire, Emerald, Platinum. Bisa dia kerjakan. Lalu kemudian Termawardi bilang, kalau itu Anda kerjakan, lalu kemudian produk sekalipun Anda sedekahkan, haram Bapak Ibu sekalian. Hati-hati loh Bapak Ibu. Oh ngeri Bapak Ibu. Bapak Ibu sekalian, kalau sampai hari ini punya cita-cita kayak begitu, punya cara kerja kayak begitu Bapak sekalian, ya, orang dikumpulin jadi ED, yang penting saya jadi Sapphire, ya, seperti jadi Emerald Bapak Ibu, jadi Platinum Bapak Ibu. Mohon maaf banget, Bapak Ibu ngejar apa sih gitu? Kalau pas memang lagi belum jadi Sapphire, sabar aja udah, yang penting nggak berhenti gitu Bapak Ibu. Kalau Bapak Ibu sekalian memang belum pantas jadi Emerald Bapak Ibu, sabar Bapak Ibu, yang penting jangan berhenti. Kalau Bapak Ibu sekalian misalnya Allah uji harus turun level dulu dari Platinum jadi Sapphire lagi, terima aja Bapak Ibu. Ngapain sih malu-malu? Bapak Ibu boleh malu kalau Bapak Ibu sekalian bermaksiat kepada Allah. Dan kalau itu adalah perbuatan maksiat, malu dong Bapak Ibu. Apa sih yang kita kejar? Dipuji sama manusia, biar dibilang emerald gitu, biar dibilang platinum gitu. Ih, Bapak dan Ibu, kalau sampai itu ada dalam pikiran kita, hapuskan sejak detik ini Bapak Ibu. Ya. Jadi saya tidak ingin, terutama mobil khusus ya, di tim gemar safar nih, orang-orang yang senang safar Bapak Ibu, tidak boleh melakukan hal-hal seperti itu. Karena ini bagian dari tanggung jawab kita sebagai leader. Bapak Ibu sebagai leader, kalau ada mitra Bapak Ibu sekalian pengen naik level, menjalankan cara-cara kayak gini, tolong ingatkan Bapak Ibu.
Tolong ingatkan. Karena dia akan mengurangi keberkahan, sensasi rasa berkah bonus yang kita nafkahkan buat keluarga Bapak Ibu sekalian. Tolong diingatkan. Ya. Jadi Bapak dan Ibu, HMI ini lagi meminta kita untuk turun ke akar rumput Bapak Ibu sekalian. Jadi lupakan tuh ngebom lupakan. Saya sepakat yang namanya ngebom itu dari tanggal 1 sampai tanggal 30 kerja Bapak Ibu. Itu ngebom namanya. Tapi kalau ngebomnya di akhir bulan Bapak Ibu, minta maaf, jangan lagi bom sekalian. Jadi saya yakin tidak terjadi di tempat kita Bapak Ibu. Ya. Tolong Bapak Ibu harus mulai memahami konsep tawakal. Saya selalu punya keyakinan tawakal itu akan indah, akan manis, akan nikmat Bapak Ibu kalau Anda bekerja dari tanggal 1 sampai tanggal 30. Tanggal 30 Anda nggak rempong mantengin AVO Bapak Ibu. Kurang dikit. Ngapain kayak begitu Bapak Ibu? Ya, tolong budayakan tanggal 30 itu adalah hari tenang Bapak Ibu. Hari tenang. Hari di mana Anda betul-betul bertawakal kepada Allah Bapak Ibu. Tawakal Bapak Ibu. Saya sudah merasakan beberapa kejadian Bapak Ibu. Emerald udah nggak usah ditata apa segala macam Bapak Ibu. Ya, orang pada sibuk ini kok macet ini, stuck ini segala macam. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Habis sholat isya tidur saya. Bodoh amat ya kan. Biarin aja orang pada rempong. Saya nggak mau kayak gitu. Karena konsep tawakal harus kita nikmati di setiap akhir ikhtiar kita Bapak Ibu. Nikmati konsep itu Bapak Ibu sekalian. Kita jangan cuma bilang tawakal, tapi Anda berupaya berpikiran picik Bapak dan Ibu untuk nakal-nakalin ini dan itu. Please jangan Bapak Ibu. Dan akhirnya saya memilih setelah sholat isya untuk tidur. Saya bangun jam 2, Bapak Ibu, apa yang terjadi? Kafo dong. Bisa tambahin inputan? Bisa tambahin inputan? Gak bisa. Karena saya sejak sudah menyebutkan Bismika Allahumma ahya wa bismika amut, tawakal saya. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Jadi disangka-sangka satu jalur penentu emerald Bapak Ibu, wow, melebihi batas 20.000 padahal 18.000 yang dibutuhkan. Dan hari itu takdir qadarullah saya dapat emerald. Tapi kemarin tidur Bapak Ibu, saya bangun tidak dapat sapir. Apa saya mau kecewa ke Allah? Ya Allah, kok engkau begini banget ya Allah sekarang? Gak bisa Bapak Ibu. Saya sadar ada nikmat kemarin yang sudah saya nikmati Bapak Ibu. Saat posisi emerald saya tidur lalu kemudian emerald. Tapi bukan berarti Bapak Ibu kerjanya dari awal bulan sampai akhir bulan tidur lalu tawakal. Gak pantas kayak gitu Bapak Ibu. Anda kerjain tiap hari mirip AVO, mirip AVO kayak orang main judi ya, kartu mirip. Ngintip AVO tiap hari. Kenapa ya? Kok AVO saya gak bergerak? Anda gak bergerak masalahnya. Kalau Anda kepengen melihat AVO Anda terus grafiknya wah begini Bapak Ibu, ada denyut, Anda bergerak. Tiap hari mantengin AVO. Ganti laptop sama juga ya. PC sama juga. Ganti handphone sama juga. Kok begini terus? Masalah bukan di laptop, PC atau handphone Anda, tapi di diri Anda Bapak Ibu. Karenanya Bapak Ibu, bab pertama ini tentang ajak komit Bapak Ibu. Anda tolong jangan ngomong apa-apa dulu deh. Ini saya pesenin ya Bapak Ibu, di era M3000 tolong Anda jangan terlalu kebelet Bapak Ibu untuk ngomong macam-macam lalu kemudian keucap. Orang baru test case produk 1 pasta gigi, Anda udah nyerocos M3000 nih. Bapak Ibu apa yang terjadi? Kata orang, ribet amat beli pasta gigi 1 sampai 3.000 diceritain. Orang bakal mikir mumet ribet Bapak Ibu. Besok itu nggak jadi belanja ke SC kita atau ke DC kita atau ke BC kita gara-gara takut diceramain M3000. Buat orang baru Bapak Ibu, sorry, bukan cuma buat orang baru, buat kita aja yang belum siap untuk direorientasi cara berpikirnya. Ini ribet Bapak Ibu. Betul nggak? Bapak Ibu mau cerita sama orang yang baru AB, baru lahir ke dunia, lalu kemudian cerita M3000. Bapak Ibu, apa yang terjadi? Itu seperti diimunisasi dosis tinggi Bapak Ibu. Suntik sekali paha kiri, paha kanan, suntik lagi, sini suntik, Bapak Ibu, apa yang terjadi? Meriang Bapak Ibu. Meriang aja cukup, alhamdulillah, mati Bapak Ibu. Orang gak akan balik lagi belanja ke kita gara-gara mau beli 1 pasta gigi Bapak Ibu. Ceramahnya M3000 Bapak Ibu sekalian. Nggak cocok Bapak Ibu, Anda salah alamat ya. Nah karenanya Bapak Ibu sekalian, di bab pertama saya ingin mengajak kita semua yang hari ini sedang bersiap diri untuk turba lagi, tolong ceritakan tentang seputar ajak komit Bapak Ibu.
pastikan mereka komit untuk pakai produk HNI Bapak Ibu sekalian dengan cara yang hari ini saya yakin pengalaman kita udah banyak banget ya. Dan kalau saya satu contoh misalnya yang diberikan oleh Pak Mahmudin tentang madu tadi tuh, puluh madu ya, gitu ya. Itu salah satu contoh untuk ngajak komit. Nah, saya lagi bikin meme, saya lagi bikin hari ini belum saya terbitin Bapak Ibu ya. Ini dalam rangka untuk bisa memastikan mitra baru kita bisa komit pakai produk HNI. Nanti saya share Bapak Ibu, insya Allah. Apa kira-kira bocoran meme-nya? Bocoran meme-nya gini Bapak dan Ibu sekalian. Alhamdulillah kami sekeluarga mengkonsumsi madu, mengkonsumsi habar soda, mengkonsumsi zaitun, mengkonsumsi kurkuma, mengkonsumsi banyak tuh saya sebutin, ya. Dan itu adalah merupakan karunia Allah dan itu sediaan bahan alam. Kata kuncinya lagi di bawahnya nih, kami semua menggunakan itu setiap hari bukan karena virus corona, ya, tapi karena Allah dan ingin sunnah Rasulullah. Bapak Ibu, bentar lagi saya sebalik. Itu dalam rangka untuk mengajak komit mitra baru kita untuk pakai produk. Dan bukan karena corona Bapak Ibu. Kita nggak ngaruh karena corona atau mercy Bapak Ibu. Ya, kan mercy kan? Nggak ngaruh Bapak Ibu. Yang ngaruh kita hari ini adalah bagaimana kemudian produk itu kita pakai setiap hari secara kontinu tanpa harus menunggu kita sakit Bapak Ibu. Gimana caranya menyajikan ide agar saat orang beli produk HNI dipastikan mereka datang ke BC bukan karena sakit. Emang BC kita tempat nongkrong orang sakit kita, SD kita, atau kita dianggap sebagai orang yang punya kemampuan mendiagnosa. Aduh, udah gak zamannya lagi loh. Setiap orang datang tangan begini, mau datang ini tangannya. Mau ngapain? Ngejulurin tangan begini. Ya, yang ada Bapak Ibu, kalau orang yang masih stok-stok lama gitu ya, stok-stok lama terus kemudian bangun lagi sekarang, itu kalau ketemu saya, coba dong Pak nih, saya cek Pak gitu ya. Nah, ya dicek apa kayak dulu lagi? Dulu lupa saya Pak. Kan Pak dulu ngajarin diagnosa lab. Oh pernah ya Pak? Ya Allah Pak, maaf banget, saya udah nggak pakai itu Pak, lupa saya Pak. Saya takut salah ngasih apa Pak diagnosa. Enggak Pak, mendingan diagnosa dompet aja Pak sekarang. Ya, diagnosa kesehatan finansial itu saya bantu. Tapi kalau diagnosa masuk angin, kejang-kejang ya apa segala macam itu udah saya nggak bisa kok. Oke? Dan karena Ibu sekalian, mari kita keluarkan segenap kemampuan kita. Intinya Bapak dan Ibu, intinya mengajak seluruh mitra baru kita untuk mereka komitmen pakai produk. Bapak Ibu saya ingin tanya, kira-kira kalau ada mitra kita komitmen pakai 1 PGH tiap bulan, dia komitmen bukan? Komitmen. Ya, tiap bulan Bapak Ibu 1 produk PGH doang. Tiap bulan 1, dia komitmen bukan? Komit ya? Komit 1. Apapun jawabannya Bapak Ibu, saya ingin mengatakan bahwa yang satu ini saya belum saya sebut sebagai komit, tapi dia baru sebatas kontributor aja. Bebas yang namanya kontributor Pak. Namanya kontributor. Kalau komit itu Bapak Ibu sekalian, itu sudah mulai terukur Bapak dan Ibu. Nah, Bapak dan Ibu, yang saya maksudkan dengan komit adalah mulai dari belanja produk 100 poin. Ini sudah mulai titik awal dia komit level 1. Kalau dia sudah 200 poin Bapak Ibu sekalian, maka komit level 2 Bapak Ibu. Sampai dia belanja 600.000 poin sebulan Bapak Ibu sekalian, oh itu udah komit level tinggi. Kalau ibarat kita beli menu masakan yang pedas, itu level paling hot Bapak Ibu. Itu kalau 600 poin. Jadi 1 PGH atau 1 sari kurma atau 1 kopi level 1 bulan Bapak Ibu. Jangan Anda merasa nyaman, Anda merasa tenang-tenang saja, karena Anda merasa ada tambahan omset dari 1 orang belanja 1 produk, lalu ada nilai. Anda berikan nilai, oh dia sudah komit. Belum. Dia belum komit, dia baru sebatas menjadi kontributor. Kontributor ini masih sangat labil loh, sangat labil. Boleh jadi dia tidak belanja bulan depannya 1 produk pasta gigi karena dia masih labil, masih membanding-bandingkan. Masih ada produk pasta gigi yang 12.000 atau 10.000 itu aja, itu kontributor. Dia labil Bapak Ibu. Nah, tugas kita Bapak dan Ibu mulai melakukan screening. Jadi ini salah satu fungsi AVO, screening. Ya, begitu kita lihat ada jalur-jalur mana nih kok ada omset malu-malu kucing gitu. Ya, begitu kita buka, ternyata
Mereka bersepakat belanja sebulan satu, dan itu nggak satu orang Bapak Ibu. Tolong segera diradar Bapak Ibu. Tolong segera diradar. Apa yang harus kita berikan peradaran buat mereka? Bapak dan Ibu, tugas kita adalah kalaupun harus home sharing bersama mereka, lagi-lagi Bapak Ibu, jangan cerita dulu tentang M3000. Please, bikin enjoy dulu supaya mereka bisa masuk pada posisi yang pertama, komit level 1 Bapak Ibu, yaitu 100 poin Bapak Ibu sekalian. Karena ini kalau kita kumpul-kumpulin, nanti saya lanjutin ya. Pokoknya intinya nanti jadi M3000 Bapak Ibu. Bisa dipahamin ya? Jadi Bapak Ibu sekalian, begitu kita melihat ada mitra kita yang baru belanja sebiji, dia belum komit. Maka tugas kita adalah sisir mereka semua, pastikan mereka naik level untuk bisa komit, masuk di 100 poin, atau di 200 poin, atau 600 poin. Tapi Bapak dan Ibu, kelihatannya untuk ketemu angka 600 poin nih, ya, 600 poin pada level AB Bapak Ibu sekalian, wow, ini ajaib. Ya. Kemungkinannya satu, dia lagi ngerawat orang sakit, atau lagi ngerawat dirinya yang sedang sakit. Jadi butuh resep herba yang banyak. Ya, sampai dia udah gak mikir-mikir lagi deh, greenwash deh, gitu ya, buat detox gitu ya. Greenwash gitu. Oh itu, ini kemungkinan yang pertama Bapak Ibu. Kemungkinan yang kedua adalah Bapak Ibu sekalian, karena memang dia sudah mengakui produk ini bagus. Jadi kalau saya belanja sedikit, rugi tuh dan cara berpikir dia. Kalau saya belanja sedikit, rugi Bapak dan Ibu. Cuman masalahnya pilihan-pilihan itu Bapak Ibu sekalian sangat jarang nanti kita jumpai. Kalau Bapak dan Ibu sekalian ingin ketemu dengan 600 poin dan mereka adalah orang sakit, maka jangan kaget Bapak Ibu sekalian tiap hari akan ketemu dengan orang sakit Bapak Ibu. Ya. Iya akan ketemu loh. Ini kalau kita pikirin, oh kalau gitu Pak 600 poin dari orang sakit aja, silakan. Kalau Anda mulai membuka wacana berpikir seperti itu, Anda akan ketemu dengan banyak orang sakit. Ya, dan resikonya adalah Anda harus betul-betul seperti menjadi tempat rawat inap Bapak Ibu. Walaupun Anda rumahnya di mana, yang beli di mana, karena Anda setiap saat harus akan ditanya, kok jadi kelejet-kelejet ya? Kok jadi keringat keluar banyak ya? Kok jadi mampet kencingnya gitu? Semua ditanya. Ya. Terus kemudian Anda akan ditanya berbagai macam dosis Bapak Ibu. Nanti akan begitu terus. Lalu apa yang harus kita kerjakan Bapak Ibu sekalian? Menurut saya adalah mari sama-sama kita pasang dalam mindset kita, install dalam mindset kita bahwa produk yang 100, 200 ini Bapak Ibu sekalian adalah bentuk komitmen kita totalitas pada keluarga, leader keluarga untuk pakai produk HNI atau hijrah produk. Apapun bahasanya, yang penting Bapak Ibu sekalian sepakati, ya, sepakati, dan itu bisa menjadikan orang jauh lebih komit menggunakan produk-produk HNI ini Bapak Ibu sekalian. Ya, yang kedua Bapak dan Ibu sekalian, yang kedua ini Bapak dan Ibu, yang pertama adalah apa? Komit. Yang kedua adalah ini Bapak Ibu sekalian, belajar jualan. Ya, belajar jualan Bapak dan Ibu. Kenapa harus sampai belajar jualan Bapak Ibu sekalian? Kenapa harus sampai message belajar jualan Bapak Ibu sekalian? Bapak dan Ibu ingat, ya, bisnis dimulai dari prosesi yang namanya jualan. Maka di sini Bapak Ibu, di sini Anda baru sudah dipersilakan memasuki, ya, pemahaman untuk menjadi manajer 3 ini, ya, dengan cara jualan. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Kalau Anda tidak mulai memperkenalkan di fase ini belajar jualan Bapak Ibu sekalian, maka yang terjadi lagi-lagi orang berpikir praktis, belanja 3.000 poin, lalu kemudian laporkan 3.000 poin semuanya, lalu kemudian dia jadi manajer dan Anda naik level. Ya. Dan Bapak Ibu sekalian, saya ingatkan, pesan ini harus nyampe nih. Ya, begitu dia pakai produk HNI Bapak Ibu sekalian, ini kalau yang saya pakai hari ini ya, untuk bikin M3000. Saya kasih ilustrasi begini Bapak Ibu. Ya. Mitra baru saya sebut MB. Mitra baru. Kalau dia, saya nggak peduli mau bapak-bapak, ibu-ibu, karena pilihan cuma 2, kalau nggak bapak, ibu-ibu. Yang transgender nggak saya rekrut. Ya. Apa yang PR aja ya. Apa yang saya kerjakan Bapak Ibu sekalian, ketika kita melakukan rekrutmen baru dan kemudian dia sudah sampai fase selesai di 100 poin, selesai di 200 poin. Apa yang harus kita kerjakan? Yang harus kita kerjakan, nih cara ngomong saya begini, Bu, gimana? Produk yang Ibu pakai buat Ibu sama keluarga gimana?
Oh iya Pak, alhamdulillah Pak, bagus, bagus ya Bu. Berkesan Bu, berkesan Pak. Ini saya sekarang makin seger nih Pak, alhamdulillah. Bapak Ibu, saya cuma minta begini sama beliau, Bu, bisa nggak bantu saya? Ibu ceritain. Gak usah banyak-banyak Bapak Ibu, perhatikan. Gak usah banyak-banyak. 12 orang aja tetangga Ibu. Beda nggak kalau saya ngomong, Bu, tolong ceritakan ke 12 orang. Dengan cara ngomong saya, Bu, tolong ceritakan. Gak usah banyak-banyak Bu, 12 orang aja. Oke? Sama atau beda? Masuk ya? Jadi kalau saya bilang sama emak-emak, Bapak Ibu sekalian, apalagi langsung terpersepsi bahwa dia disuruh